pro kiel mi memoras, hieraŭ ni enkondukis la imitadon, imitadoludon de Turing. Kaj tiu artikolo estas la fundiĝo de artefarita inteligenteco, almenaŭ la klasika periodo ke ni diris. Do estas naŭ objetoj. La unua objeto estas la teologa. Kion mi decidis klarigi tion al vi per fikciaj etaj babiladoj, che significa che la objetanto dirà tion kaj tuj respondas. Tio laŭ mi estas la sufiĉe bona maniero por resumi la aferon kaj ankaŭ respekti la argumentadon de Turing mem. La artikolo estas la originala artikolo la angla, estas facile trovebla en interreto, oni metis plurfoje, credo, se vi volas kontroli, vi povas. Estas ankaŭ traduko en kelkaj aliaj lingvoj, tal nepre, ĉar mi legis tion ankaŭ, kaj eĉ ankaŭ la franca alia lingvo mi ne scias efektive. Do ĉiukaze, mi klarigos tie. Do imagu ke alvenas al Turing regie religiemulo kaj diras: Dio donis animon nur al la homoj, maŝinoj ne havas animon, do ili ne povas montri inteligentecon. Kio estas la teologa obĵeto? Kio respondas Turing? Ni supozu ke Dio ja ekzistas, do ni konsentu pri tio. Ĉefa propreco de Dio estas senlime ĉiopovi, la ĉiopoveco. Tio estas io alikaze non ne povas havi unuan dion. Do li povas decidi doni animon kaj al elefanto kaj simile al maŝino. Tio estas la respondo. Do efektive li diras: la ludo ne estas tuŝita de tio. Se li pravas, ni povas senpere ludi la ludon. Kaj laŭ mi tio ankaŭ estas interese, ĉar montras la metafizikan pozicion de Turing. Se vi memoras la skoloj, kiuj memoras idealismo, realismo, pragmatismo, ekzistentismo, logikismo, laŭ vi kio estas tiu pozicio? Ideologismo. Kio? Ideologismo. No, pardon. Ideologismo. Ideologismo, kiel ideala? Ĉar kredas je Dio. Aha. Ah, interesse. Yes, do, giuste. Giuste, vere, prave. Sed anca, la mi, estas interesa la facto che tiu animo ne estas en alia fora mondo. Estas en la materio, de la maschino, de la elefanto, au de la homo. Che tiu estas anca un realisma. Donne già sta demando, ciò la maschino, piam mort paneas, ciò iras alla paradiso, no? Io mi devas effettive demandi alla religiemulo. Religiemulo. Lì ne estas nur respondo. Cioè, effettive, lì ne volas profundigi a Dio. Do, mi eble forgesis diri che keikai objetoi estas multe profunde di pridiscutitai aliei, ne multe. Effettive, Dio ne multe. La celo della contra objeto de Turing estas defendi la ludon, defendi la pravigon de la ludon, ne tro sed efektive estas interese demandi tio al tio homo kio estas religiema. Do sufiĉe por tio. Do kelkaj estas tre rapidaj aliaj ne. Exacte contra argumento, mi controlis. Al in casa vi diras alia non vero in esperanto.
do objeto capo en la sablo. Ni iom parolis pri tio, mi nomis la homon la sen esperanto, la homo kiu sen esperas. Kiu diras krias helpon, helpon, malŝaltu tiujn damnitajn maŝinojn antaŭ ol ili regos nin. Tio estas pli malpli la sinteno de la homo kiu ne volas si ion ajn pri ĝi. Kaj estas interese ke Turing ne donas respondon rekte, ĉar li tute simple diras ke la objekto estas tro malsolida por esti vere fotita. Vi ne povas doni kontra objekto al tio, ĉar ne havas bonan argumentadon. Kaj poste li iras al la venonta objekto. Sed tio laŭ mi estas iom tro rapida. Mi klarigas. En mia sperto, kaj eble ankaŭ en via sperto, tiu objekto ĝenerale al maŝinoj estas ege ofta. Almenaŭ por kelkaj homoj. Estas ege, ege ofta. Kaj pardonu, trezoro, mi tio ĝenas la registron. En mia aspetto, ciò anche in via, che è come che per definire i tecnologie e che a parte per computare e fare più sistema. Ma c'è altro ciò, c'è altro è sostanziale, ciò è la fatta appunto. Cai, l'aumentio sen esperanta posizio è la malforta variante dell'utismo. Cioè, effettive, la sen esperanto ne ne detruas la maŝino kiel ludistoj, do ne estas akre, ne estas varmaj kontraŭ la maŝinoj, ne havas varmecon komunikile, sed malvarme ili tute kontraŭstaras ilin. Kaj ankaŭ estas kelkaj homoj tute ne surfacaj, bonvolu, tute ne surfacaj kiuj havas similan pozicion. Non mi posso nomi. Apocalipsismo. Che io gli dirò, do, mi stias, che maschinoi estas dangerai. Se ni besonas ili, che ni ne pova ne pretas vivi en socio sen ili. Do, mi espero che cio io bone. Sed, iam au post iam ocasos apocalipso. Do, tutta detruo della tutta mondo pro la macchina. Io estas l'apocalipsa posizio. Do, alio varianto. Do, estus belle se ni povu metti la capo nella sablo se ni ne povas tion fare, tio estas la vero. Kaj mi diras tion, tio apokalipsismo estas ekzemple de Roger Penrose. Vivanta, brita fizikisto, matematikisto kaj filozofo, kiu verkis kelkajn librojn por ataki la klasikan parte farita in intelligentezza. Esempio la nuova menso della imperiestro o ombro e sur la menso, io simile. Io estis temas pri ne faca i libroi. Do, alt nivelai clariga i libroi di tio aferoi. Li estas dava homo effettive en sia fatto. Però mi citas lin por dire che ne necesse nesta la homo che subtenas ci tio in objeto in esta stulta e au surfaza e au nalivai ne cia kai ni has anche o respondo ma la apocalipsisto e che un ipos doni la nomo integristo e kaj ĉi tiu nomo apokalipsismo kontraŭ integrismo venas de fama libro de Umberto Eco,
en 1964 es escribite kai traducite multe lingvoi exacte por tio sinteno al nova ideo. Kai integristo diras do efektive finfine la politica controllo de maschinoi estas en mia mano de homoi. Mi povas ĉion malŝalti do kion vi timas? Mi havas la kontrolon. Kaj ekzemple tio estas la vidpunkto de Donald Gillies, brita filozofo, kiu en la okdekaj jaroj kiel filozofo diris do bone, mi devas kompreni kion faras tiuj strangaj homoj kiuj laboras per komputiloj. Kaj do li decidis flankiĝi al ili dum ili konstruas programojn por artefarita inteligenteco kaj poste li komentas kaj estas ege interese por du flanke historie, ĉar ni se li multaj manieroj programi artefarita inteligenteco ni tute ne povus scii. Ĉar nenio li skribis efektive kaj ankaŭ o filozofie, ĉar li donas interesajn rimarkojn. Mi forviŝos. Kiel vi povas imagi, la matematika objekto estas la plej serioza oportuno. Tio estas tute komprenebla, ĉar li estas matematikisto. Do, imagu io kolego de Turing, kiu venas al li kaj diras: "Io matematikisto. Post la rezulto de Gödel, oni scias, ke maŝinoj montras limojn. Ili ne povas respondi al ĉiuj demandoj, eĉ se ili havus senfinan tempon por respondi." Kaj tio estas grava afero. Tio estas topo. Maschinoj montras limojn. Ili ne povas respondi al ĉiuj demandoj, eĉ se ili havus senfinan tempon por respondi. Kio estas la antaŭa supozo? Kompare kun homoj. Senmorteco. Senmorteco havi senfinan tempon signifas ke eterna vivo. Bone. Se mi havas demandon al vi, ĉu homoj
Si può rispondere al cibo di mando? Giusto. Ok, giusto, ti odia sì. Ti ho essa sbagliato. Come li ofte diras tu re? Starigas de mando in anch'io in ne si può vas dove rispondere. To, mi può vas accetti ti un kill che risponde effettive. Se mi può vas anche udiri che estas keika i homo in chiu ne contentigas per chi risponde il Turing, kai starigas alia in detaloi della progetto, ma chi un niente va a rispondere. Uno è Roger Penrose, che chi un niente parolas, e la mia nomigia John Lucas. Brita filosofo, Lumba laboras in Oxford. Anche lui è vivanta, nascita nel 1979. Che gli vergas nel 1961 influa un articolo titolo Menso, Machina e Kaigöder in cui li defias la propone di Turing. Li diras che estas epistemologia erare. Cia li invocas oggetto al meccanismo. Però chi è questo meccanismo? Tema spri epistemologia a Niro, però chi è metafisica, l'universo è stato prescritto che è macchina, effettiva, che do anche ora come comunque. Se mi volas, mi ha parole su tutto confutismo, che in un spezzo è stato visto un provio e non va più a tanto. Il meccanismo significa ne precisa macchina. Tutto computismo significa scomputa macchina, effettiva. L'universo è scomputa macchina. Il vito ontologico è più che la macchina funziona per vivere. Però mi può dire più a me. Il meccanismo alle ordine della greco, tutto il computismo come Zijas rimane per Leibniz. Poi gli dici che con Ranzuse è stato un uomo più parole più di tanto chi lo risponda in generale do l'attacco di Lucas Nessas al sub di fino a essere generale al meccanismo mi diras che io è stata nomata in filosofia e rondo il meccanismo era remo e l'angra meccanismo falsi. Do, mi posso resumi la attacco al meccanismo tier. Do, in vero lo dambras, ancora un finale. Yes. Do, esperebbe di successo. Do, stiate che esista il vero asserto e ne pruveblai per de logiche cohera che suffice riccia logic simbola sistema, esempio di Gödel. Oni devas constati che capabloi de homa menso ne eviteble superas capabloi de machina. Conclude, homa intelligentezzo neniam esto superita de artefanita. Ciù estes claro. Do, mi usus la vorto un capabloi, do, mi differenzias. Si può vi ne sta scappando
capabli havas tio estas mia faka uzo por ĉar mi devas mi nuanci juste en tio fako capabli rilatas al komputo si povi rilatas al komputo. Do, estas grava, ĉar la punto, la tuta punto de la fero estas. Ĉu? Ne. Alvenis. Mi spiras denove. Je ĉinio. Do, si povi rilatas al konscio, do la tuta punto de la rezonado estas ĝuste. Tu estas alia bruo, bone? Estas ĝuste la ebro, kio... Ĉu per komputiloj artefarita inteligenteco ci povas aŭ nur kapablas? Tio estas la punkto, kiun mi volas diri. No, è giusto, tio è soprattutto. Vi diras giusto nun la fino, se mi devas vidi che i uomini ne consentas con vi, che è giusto il portio di stessa tirando a tio. Do, vi rediras io mette tio dell'antimeccanichismo. Do, Lucas, la differenza è la capabile. Se ogni povas contro oggetti che l'antimeccanichismo oggetto ne pruvas vere la nebro di artefarita intelligentezza, nur diversa livello di intelligentezza. Cai dua contro oggetto estas che ogni implice assertas che la anta o supposo di intelligentezza estas la capablo ne erare. Por montri superezzo de un contro l'alia. La tutta argumentata di mio, di Lucas, è stata giusta e tio. Do, machinoi eraras, cioè inizias, danca al Gödel che ili eraras, ili ne povas provi cio. Cai pro tio ili ne sa superare il mio. Ciu ni ne eraras, chi è pomui? Ciu tio è sa spruvo de intelligentezzo, la ne erarezzo? Tio mi pensas? Cioè, tio, giusto e tio è sa sva punto. Se tio è sta sva vero, neniu homo estas vere inteligenta, ĉar ĉiu homo eraras, ĉu ne? Tiu rilate al alie. Kaj do tio antimekanikismo ne tro laŭ mi trovas la punkto. Sed estas ankaŭ alia kontraŭrespondo de Lucas. Mi diras tion, ĉar oni diskutis tion por 30 jaroj. 30 jaroj en la rondoj. Li diras: ni ne estas pridiskutanta e ĉu maŝinoj superas mensojn aŭ inverse. Sed ĉu ili estas la sama? Kelkrilate maŝinoj sendube superas homan menson. Ekzemple, se mi ludas ŝakon kontraŭ maŝino bone programita, tutcerte li gajnos la ludon kun mi. Sed konsentite, ke necese estas io kiun maŝino ne povas fari. Ne gravas kiom banala ĝi estas, ni ne povas egaligi la du. Kaj ni ne povas esperi trovi mekanikan modelon, kiu si povas adekvate reprezenti menson. Kaj la tuta punkto ĉi tie ne estas do, estas fakte filozofia epistemologia punkto, sed havas ege konkretajn konsekvencojn. Ĉar oni starigis amason da mono, amason da mono en tiuj jaroj. Do programo in kiu daŭras kvin jaroj, dek jaroj, dek kvin jaroj por amaso da esploristoj feliĉa periodo kelkrilate ĝuste por demontri ke por pruvi ke oni povas trovi komputikan modelon de la menso. Kaj se Lucas, se oni fidas je Lucas, diras vi ne devas uzi monon por tio, ekzemple. Do ne estas nur tute abstrakta afero de la sekso de aĝero.
multe vere registaro e universitato e sport centro e questa grande debatto giusto per tio principe in tio e poco sette kai op de la classica periodo de anche fare intelligentezza to li daurigas tio ne significa che ni triumfas sur individua maschino sed male sur cia maschino chi un micropoda specifichi cari meccanica modello della menso devas esti individua maschino tio anche un dirà se vi faras modello della menso vi usa specifan maschino che tio significa che vi vere faras significa individuo modello ne generale modello kai li daurigas inversante la tutta resolinio argumentante che l'alta anto supposi intelligentezza essas giuste la ilo erari cia la spezzo de eraro in chiu machine faras estas a priori determinitai do la demando devas esti pli precisita ciu machine povas lerni eraremo Cos lerni rari? A un libro. Li diras, la plenuto de cerboi cae civi machinoi trovigas nun sub la critica punto. Oni reagas alla stimuloi en tedar cae sen interesa maniero. Ne havas propria ideoi, productas nur stoca in respondoi. Sed mal multa cerboi nun, cae eble caicae machinoi estontece, trovigas super la critica punto, cae brilas per propria lumo. Do, vi imago che tu è stato la livello di intelligentezza. Io ho qui che vi volas che è stata critica appunto che è una critica di vero che la sistema è stata più riccia o più critica appunto di esplora l'intelligentezza che significa che la condotta ne è stata più ne è stata più imperie comprensibile in tutte cioè il sistema è stato complesso che ebbe anche biologia ti occasi c'è lì la evoluo, natura evoluo della menso mi havas la cerbo un pli grande o la lia animale esempio che eble estas giuste ni sias effettive sed estas hipotezo che la superenza de homa intelligentezo alvenas giuste char la complexa i factoroi della de nia biologa organo iras crom iu definita critica punto. Esempio se vi havas nur 100.000 neuronoi, vi ne demontras multa intelligentezza, se vi havas 10 miliardoi o 100 miliardoi, esempio, io changias. E 100 miliardoi che uno, tio ne estas sam kiel un minus. Estas critica punto. Io simile. Tio estas presca o la sama, se poste tutte changitas. Clare, ma che tio è la quanto da neurone, che tio è da livello di intelligentezza, che tio è da quanto da neurone. E se vi iras tiel, è limita appunto la tutta intelligentezza iras molto più rapide. No, qui è un esempio per comprendere chi iras Lucas. Che gli diras, Turing suggestas che temas non pri livello di complessezzo, giusto tio. Che è super definita a livello di complessezzo, qualita differenza operas, qualita differenza operas. Tiel che super critic punta machinoi, esto stre mal similae, al tiui chiu nun, 1961, ni povas imagini. Facte effettive, Turing vidas la eblon costrui machinon chiu povas derni. Se per Dio ni parlo sposte.
se mi sekvos ancora la argumentado de Lucas, la kiu la maniero erari estas la kerna proprezo. Do, la kerna proprezo estas eraro. Ciu eraro estas a priori definita, au ciu eraro estas ne antau divenibla. Do, tio estes la punto. Li diras, eble Turing pravas, eble complexezzo ofte conducas qualitan diferenzo. Ecce se tio versaine esta mal probabla, povas esti che super definita livello de complexezzo machino cessas esti antaŭ supozeble. Eĉ laŭ principoj kaj komencas fari agojn propramaniere, aŭ uzante tre fascina frazon, povus havi propran menson. Ekstariĝus propra menso, kiam la konduto ne estus komplete antaŭvidebla kaj obeema, sed male oni povus rekoni en ĝi inteligenteco, kiam eraroj ne estas hazardaj kaj ne diveneblaj per programado. Se in tiu ci situazio gicessus esti machina. Ah, mi diras do. Se a casa stio, machina ne esas blu machina. Tio se la cepa momento la reson di nio. Machino che esconduto est avniata o videbla, cioè propra sperte gi lernas, cae tutte sole changias in propra programmato, non cessas esti machina. Ni argumento ne limigas scienza ne esplorato. Ogni apos clarigi la funzione del cervo per meccanica e modello, yes. Nun mi povas sì che neniu meccanica modello povos esti completa adeguata, ne aina clarigo en pura meccanica e terminoi. Ne gravas cion forniras, cion restos io direnda. Ne estas arbitra limo al scienza esplorato. Se neniu scienza esplorato, iam el finos la sen fina variablo della coma mezzo. Vi dirà, mi povas modellini il cervo per poco più. Termine povas esperi che ti un modellico è sos generale qualità. Che io gli dirò? Tio signifos la fina vorto della scienza esplorata, almeno per la cerbo, per la conivo. Memoro la diavo, 1960. Mi estas in la pleno della tia nomata coniva revoluzio. Univa e scienzo e antio iaroi rande la finon de la quindeca iaroi cae di la comenzo la sesteca avis grande impacto sulla scienza comunumo tutto il mondo. Char antaue ogni sequis principe in un sono condutismo cae doni ne povis parole di astracta e afero e cae minava sino in verso cae in dias do effettive ne deva sedurmi in aero e la for della mondo e l'ideale mondo se ne pova strovi chi a maniera penso funzias e la zero io esos con il mismo prima di mi egli si guida sta afero cai ti ho questa parte della discuto. Eble mi faru pauzon nun, ĉar poste mi volas klarigi kio signifas maŝino, kiu povas programi sin mem. Do pauzas, doni al vi iom.
attestando che io almeno prince stato se io caudas c'è mi vola sogni a io la fermo della speranza o se sti bona mi shatus mi dirisca e mi confirma stion mi chi ami havos vian esse eto in tutti ciui dis non normati in tonis cae mi comprenas che essa manusa tempo ci tiene mi povas interconsenti exemple un monato poste che la di lindato poste la fine della esperanto in suo tiel che li povas releghi cae verti quinde pagio il maximume perché io mi chiamo già parole saldi di senza se non prezzi chi lo dato cominciare chi io prezzi se vuol dire prezzi di dato cominciare un esperante altro in capo giusto in cai yes ci l'uomo è di compito in cai ti ho più giusto fate se ci un rovieso buon idea abbiamo un altro in poste yes cai chi io yes se prezzendi a me Kai mi sendas al di retposte attestino una con caura poeta, yes. Perché io valoro sì, io. Kai mi volas doni tio. Cioè, per lavoro è stato lavoro, cioè. Kai, ci consentas per tio, yes, tio. Mi volas zi, chi è scrivi? Mi scrivo temon kaj pri tiu temo skribi aŭ jes mi ne ĉeestis efektive do estas memorsperto temas pri memorsperto pri informa liko do unue tiam vi possedis ma manca un possedis vi contattigis con tiro chi occasi sposte chi a maniere chi o essa per la contesto pro chi o zelo ludato lavoro ovvio ciù io pagis vi ciù ne che io mi faris, che io mi ne faris, ne gravas che mi sentas vin, per sentas vin che in forma di chisto a ne, effettive gravas che io discuto, no, mi usis computino, ad esempio, se ne io recondis vin che è in forma di chisto, charmi e stias programmi, ok, ti ho posto questi esempi. Io spero come relata al computino. Yes, che la cefa in momento, che la zero estas, usi la concepto. Ripetas de vi, usi la concepto che mi clarivis ci tie. Exemple, ciù computiloi estis varmai o mal varmai. Por vi, cae por la socio, o cio definiga metaforo estas? Ciam ci changis? Changigis? En kiu sub kiu cirkonstancoj la saman temon kiu antaŭ ni pli parolis jes efektive jes je mi jam diris al vi havas vi havas belegan historion pri sia vivo pri kiu mi scias ekzemple neniun ĉar mi bedaŭrinde scias preskaŭ neniu de pri Irano kaj mi ege scivolas scii ion pri kiamaniere en Irano oni alvenis al komputiloj en la okdekaj ekzemple neniu scias ion pri ĝi Kaj do, se vi volas, se vi emas, mi ne volas tamen puŝi vin tion fari, devigi vin tion fari, eble la lastan tagon povas esti bone, se io vi rondire venas ĉi tie kaj dek kvin minutoj nur rakontas tion, ke ni povas diskuti. Tio eble povas ankaŭ esti utila por skribi poste. Kion vi pensas pri tio? Tute neformale, ĉu ne? Yes. Bene, ni faros tion do. Tio estis bona decido. Ni comprenas, kiam vi posedis, kun
La maschina changes, kai vi ne scias
la instrucción del club, ni mío sias. ¿Qué tipo esas meta programado? Practique ya estas ege dangera. Char vi pliigas la probablezzo de enigi cimoi errari. Vi povas imagi ordinarvi. Tia esas tute, char vi devas diveni iom kia maniere povas ŝanĝi la kodon. Se tio estas. Kaj laŭ la defendantoj de forta artefarita inteligenteco, ni starigas la sekvan metaforon. Eble ĉi tie, jes. Ni havas la homa menso. De programisto. Tio estas. Bezonas colorojn. Tiu momento. Programado estas ĉi tie, kiam vi tajpas instrukcion. Unua, do la unua ciclo, kiam mi komencas la tuton, la unua paŝo. Kaj mi havas maŝina menso. De retrokuplado. Giuste la flava al mio, cai infine, un po' a scusi, esempio la rugian, la fermico. Nivele mi havas aŭtoro. La plenumigo estas verko kaj la homa mensa nivelo estas krom aŭtora aŭ supernatura aŭtora nivelo. Do rigardu iom tio. Ion crom autore livello c'ha la programisto venigas la machinon cae poste diras vi estas libera evolui la machina menso evoluas estas menso c'ha oni ne povas anticipe si cion ci faras cia maniera ci changas per meta programado cae vi havas la conduto se vi volas per l'unico cia il conduto commutato. Non so dire. Do, tre livelli. Chio tio memorigas al di. Se io mi rediras, programisto diras, caro vicino, mi donis cio nel di, e mi estas libera diri, e evolui. Ciù è incapiga sa di un video tio, tio metaforo. Tio? Meta, yes. Chio? Dio? Dio, giuste! Homo chi è Dio, che la macchina chi è creitaggio. Danco al Martin, giuste, tio mi zelis. Yes, giuste di tio. Che tio estas la maniera. Che se vi bone memoras ni io paroli spri Frankenstein. Estas simile, estas la sama metaforo. Cai ancao la sama timo. Che poste vi lasas libera via il maschino in cui evoluas, cai poste vi mortigas vi. Sam chi è il dottoro Frankenstein e si mortigita da sia creitaggio. Adam.
che mi vidas. Do, vi vidu, che de nove c'è tiu, che non mi può dire, ombra flanco della automato e della tradizia automato e che posto della roboto e venas c'è tiu meta programmato. Cai lao, do, io questo slavo mi è interessa, cai lao la defendanto e de forta artefarica intelligentezza, io questo slavo provo che machino posto all'immenso, meta programmato. Do, mi devo dire che effettive l'argomentato di Lucas ne più validas. Ciao, la risulta di Goethe validas, la limoi per la Turing machinoi, validas già vi havas la istruzione fixa. La istruzione estas la teoremoi, estas la logica sistema. Se vi changas la logica sistema e vi havas un senfina serio de logica sistema, la teorema non è più validas. Tio è la maniera per pretterpassi l'argomentato di Lucas. Ciò è sufficiente per comprenderla. Cioè, è una nuanza che molte viene necessita la prima parte, vedo quindi la malfazzica prima parte. E per chi c'è questa cosa comprenditiva. Che tio è anche ancora vivo nella prima parte. Chi ha detto da vita professore parole in prima tematica e ha fatto un portino in lavoro? Un portino motivo, al caso di cosa comprendo io. Che hai programmi in pagioi, ho aspetta programmi, ad esempio Cobol e Lisp. Facciamo un dire al generale. Un po' sì. Cai tio estas suffice por la tria oggetto, mi iros alla qua, se ne estas demando. Mi estas suffice sciogliere. Mi estas Cobol mi malfatis. Ah, Cobol e Lisp estas du program linguagioi. Ah. Chiu is si povas, chiu capablas, per chiu vi povas metaprogrammi. Temas nun pri exemplo, estas anca oliei. Unua è Cobol e Lisp. Mi devo dire, mi ne parolo troppo di programmi linguagioi, cioè estas vere minui da programmi linguagioi. Se quelcae programmi linguagioi estas gravi historie, Cobol e Lisp estas suffice grave, effettive. Non ogni povas, li ne diamo? Lisp, chi lo so mi, ah, do, Michel audis pri Lisp, ok? Ne. Tutte ne. Cobol è già. Ne, sì. Tio tema sangue pri generazione. Se Lisp estis la unua programma linguaggio farita por arte farita intelligentezza, ma anche dei cai. Effettive. Do, io parlo per tio in un momento. Se non mi, io mi capisco su alcuni che hai involto, ordoni la lingua. Mi, se vi vola mi seguono la linea di Wilkins e di Vannevar Bush. Temas per l'ipertexto. Mi devo linee, mi posso presenti uno a fare un po' spalia, cioè mi devo seguire il tempo di mio, che ti ho essere sufficiente per di tattica e zero. Se è effettive, che poi mi devo anche metti il reto delle idee per comprendere tutto. Do, mi tiro la barra. Con mia zero è stata finita l'unità dovuto con Dio. Ciao, morgo mi volas montri al di filmetto, spezzimento di fantascienza filmo, ok, mi volas parole a di fantascienza. Ah, un video, effettive. Ho chiesto sia su un CM, io un pli grava che malfazzina io un pli maestro Ciccia.
la quale è stato oggetto per me di consenso. Do, imago con iva sensito. Chi diras? La nura maniera corretta, certa, che machino pensas, estas, esti la machino mem. Cioè, ni ne havas manieron por locivi precise la consenso e la corpo. Se tu rimiras, se ti objeto verus, do, ni consentus, dio, ni ne povus exemple exameni per babilato, la studento. Cioè, non existus metodo por distingui studentoi più reale studis diste studentoi più papaga se comprene parcherita in informero. Che adesso è anche un interesse, che ho giusto lì in parola, giusto per esaminato. Do, effettive, gli havas ti un nepre, ti un esperto. Okay. Giusto chi ogni babile parola se ogni vuole compreni se la, lo studente comprenda il concetto e giusto e commenta se non papà che scrive ogni diras io ero sempre interessato al professore generale che do che lì avas anche o per tio testibla un gruppo io casi post post Turing kai ebre Martin lunga pausa chiaro parole siamo per G che uno mi già Elisa e sa fa un programma do la nomo venas de Elisa Durito la fixia rol persona di Pigmaliono e sa sverco de George Bernard Shaw Pigmaliono e lì è stas Irlanda teatro d'archisto ci vi io mi audi spri George Bernard Shaw yes yes ci vi sia chi ho lì di spri esperanto simpatia yes di, yes sì, mi ha visto la, la sector esperanto è stas artefarita lingua sam kiel automobilo è stas artefarita cibale aha vero penso. Hai de nove la sence va adesso se volas. Si vuole. Adesso si interessa ciò, ne? Cioè, lì dire, tu, yes. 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 Esperanto, essa artefarita lingua, sam kiel, automobilo, estas artefarita cevalo. Buona penso, vera e clara, fatte lì simpatia, se giuste. Cioè, chi mi... Io demandi, so, di chi mi penso per esperanto, li diri stia. Preskaŭ la sama tempo. Yes. Preskaŭ la sama jaro. Fakte, fakte, prave, prave, prave. Do, ĉu vi konas Pigmaliono? Tio. Do, Elisa estas neklera virino. Kaj oni volas klerigi sin e ŝin per rapida metodo. Credo ogni istruas a sci chi è la buona conduti e buona angla sozietto. Por pli altigi si hanno sozia livello. Se ci condutas, se ci gis la fino della, della verco, vine stias se Elisa comprenas a un ne, chi non ci lernas. Ci nur stias che ci devas conduti tie, se ci verne stias chi ha. No, vere ci ne clerigis. No, la, la nesta sazarda, mi, mi racconta stia un char, la nomo della programma non è questa sazarda. Ti un uomo, venas de la programmisto, che un mi lasi Josef Weizenbaum, io te vena usonano, de Germanio, li alvenis Usono nel 1935, li povas imagi la chiave. Cai post la tua mobilito li profundigis en informatico, effettive. Cai li ecce distruis en mobito, en la ses decai. Cai uno è la unuai mondai programmoi pri doctorigio en informatico
veis giuste e molto in citiu iaro, 1866. Michel, ciu cio claras, vi besona su clarifon pri mi vorto? Yes, yes. Diru, qui vorto estas? La ideo, ciam vi parolis pri Elisa? No, la ideo estas, no, la ideo venas de tiu verbo de Bernashaw. Cae la punto, la kerna punto de tiu rol persona, tiu fixia persona, estas che la spectantoi ne scias se ci estas intelligenta au ne. Nun rigardante, tiu estas la bellezza della teatragio. Cae vi povas compreni chia. Cioè, estas giuste la kerna punto de artefarita intelligentezza. Ciu estas un conduto, o ciu estas consio, kai por tiu doctora dissertajo in informatico in tiu iago li verdis programo. Tiu programo mimas papage la babi stilo de primitiva Rogersa psicoterapisto. Se vi conas psicoterapio, tiu anca estas nomata persona centrigita terapio. Lau tiu stilo de psicoterapio, exemple, se vi diras mi fartas io malbone pro mia rilato con mia edzo. Kai mi es la terapisto che mi diras kial vi fartas io malbone por la rilato con mia edzo. Do, la ideo estas che la terapisto ne devas enconduci propria ideo in alla terapito. Porque la terapito tutte spontanee povas compreni. Sentrudo della terapisto. Tio esas la Rogersa idea generale, ciò vi comprenas. Cai pro tio in mult foi rediras la sama in vortoi, ne usa sinonimoi, ne donas adiettivoi, por ne truti la propria idea chi è terapisto, cioè terapisto chi è mimun, staras pli alte, che la terapito staras pli malate. Estas malsama prestigia livello. Mi havas chi è terapisto povon, sam kie kie profesoro mi povas doni poento e che vi devas ricevi, ciò ne? E giusto por tio l'altezza. Anca, metafore. Cai tio es la Rogersa maniero. Che li scribis giuste programo kio faras tio. Do, reprenas pezzo in della frasoi, adaptas la pronomoi, cai shai nidas vera babilato. Hiero, mi iris al esperanta versio, kio es la reto, cai mi starigis tio disputon con la programma. Mi diri saluto, che li diri saluto, per chi vi volas discuti con me? Mi rispondis, vi volas discuti per la vetera prognoso. Che li diras, mi iam anca o volas discuti per la vetera prognoso. Ciu vi pensas che morgo pluvos? Che li, gi, chia vi estas interessita? Ciu au ne mi pensas che morgo pluvos? Eble vi povas consigli al mi se comporti ombrellon au ne, diras mi. Ho, ciu povas consigli al vi se comporti ombrellon au ne? Cai mi diris, chio, mi ne comprenas, con vol ripeti. Io diras mi. Cai vi rimarcas che ne estas multai vortoi un signifo. Cai mi diras, chi al ne? Tutte malfermita demando. Cai mi iom colere diras, charmi vi shainas iom stulta. Cai li respondas, ni discutas pri vi, ne ni. Cai tio questo programma. Cai ni devas diri che ciam Elisa estes publicita, tra un sono, homoi comences usi gin, sam cie gi estus vera psicoterapisto. Quancam, homoi sciis che gi estas maschino. Sed ili fidis iera maschino, char estis mirinda nova tecnologio, cae do esas iom magia, sorcia effecto de varma de comunicio. Imago, ec quecae giornaloi assertis, giornalistoi assertis in giornaloi, do eble en la baldaua estontezo ni ne più besonos programmoi por stud programmoi por psicoterapio, ni povas doni la tuton alla macina. Eble, tio es semila da ai mani. Reale, l'algoritmo malanta o la conduto di Elisa è sta suffice simpla. Se vi vidas, vere, prenas, turnas, la pronomoi, ne multe più.
che hai post che hai tenuto e vidi venas effettive. Se l'esti si interessa. Kai Kai weißen warum ist das wäre schockita. Yes, vivi, giusto mi vuole scritto. Io tiro. Es ist wäre schockita effettive, effettive. Cioè, li vuole critici la ideon der artificiale intelligenza set la la homo usi silica che vera terapista. Exacte, tio es shocko così. Effettive, kai anche ho risposte di tutte forlasse di affero un pri informatico, kai igis guruo pri yogao. Di tutte shangi si al vivo. Mi sia stio buon per sospette c'ha la mia maestro pri informatica e affero il professor Lanzaroni che fa passi sta stiata a cui mi dedici sta la libro estis studento de Weisenbaum era l'asta i diaro do la sep de kai kai e si di racconti sa mi che era un uan tago che un venire sa in classo Weisenbaum estis tie si digianta sulla cattedra e diras mi estas concentrita con la tutta universo che gli dire stiamo mi estas dottora studento per informatico mi mando la sciocco de mia professoro tiam che infatti che caiaro posto di tutte formassis vai sembrare c'è questo interesse cioè mi può havas pruvon che almeno shainiga i programmi in por la Turing testo por l'evitato ludo povas essi programmi fai ti va questo un interesse un po' ja che poste estis multege da plibonigoi. Do, mi povas diri che Elisa estas la prototipo de tutta familio de programma. Por tion fare por clopodi gaini la mono de premio Leubner, cae giuste por pruvi la pravigeblon de la imitatore. Elisa eĉ havis multajn idojn. Jes. Ĝuste. Bone dirite. Do, sufiĉe pri tio. Kvina. Eble, ĉu povas fermi la pordon? Ĉar do, tio, vario mica paura. Tio è stato repreno della cartesia argomento per l'universalezza della macchina, se vi vuole memoria. Do, imago cartesiano, chi dirà, macchina e può già fare x, kai y, kai il neam può fare z. Do, ci ha messo io chi il ne può fare. Kai Turing rispondas tiel. Tio estas la scienza problemo pri induktivezzo. Induktivezzo. Ni ne povas testi empirie ciui in casoi. Exemple cum zo egale al enamigi au gustumi frago in cum cirnita crema. Ti onesti il mio esempio è stato tu lì. Da tuo esempio, giusto? Ecce macino avu sem fina me morta paura. Di nuovo, ne grava schium potenza è stato la macino. Sed, dirà studi, ti un è vero grava. Cioè, mi a priori zias che macino capabla fare cion che un computeras. Laura, teoria risulto è 1700. Do, mi povas aldoni ion al tio, a posteriore, do, post la mercato dell'articolo, estas argumento in favore al contraoggetto dell'autore. Uno è lì, li fiere attaccanto e esta Dreyfus, filosofo Dreyfus, Hubert, Sonano, vivanta, fa culo inter alie pri Heidegger, che li povas dire iun simplige
che li diras che nia esto estas fatal ligita la contexto en kiu ni homoi corpo havai estajoi vivas. Do, la punto li kiu li diras, la punto ne estas vera neca fatto. La fatto estas che ni havas corpo. Kai, machino, la corpo de machino ne gravas. Pri tio ni parolos poste, cioè tio argumento effettive havos effecton post iaro 1990, torna 1990, la nova, tia nomata nova per fare intervenire in prezzo, la punto pri la corpo, sed per tio ni parolos poste. Ciam li diris tion, estis suffice amusa, char la titolo delia unua libro estis What Computers Can Do, cium computilo ne capablas fare. Cae li assertis inter alie, neniam computilo povos gaini macion contra shat luda ca campione. Se tio effettivo casas, en 1997, Garry Kasparov, la plei granda campione iam nella historio de shat luda, estis do li mai gainis contra Ibo Mo Computido speciale tagliorita por tio che non vidis di blu fama caspero contro di blu care io ma muse tre fris poste e la posta è dono della libro shangis la titolo What computers still can do? Kion computilo ancora ne fa fatlas fare? Do, lau li tio ne gravas. Se, effettive, inductive, estas problemo. Kie vi metas la limo, kio vi povas fare o kio mi ne povas fare? Tio limo shangas en la tempo. E tio estas effettive problemo. Tio estas la contra objeto de forta intelligente, artefaita intelligentezza. Ni povas diri ion plimpri, tio fama, ma ciò vi trovas molto in interreto anche se vi sciacludas vi trovas la tutta serie della metoi, esempio do vi stias che estas tri macioi por gaini do vi diras gaini du ancora si c'è certa cari la unua se mi pone memores esti paro non è niu gainis cari en la tua libru gainis, char Kasparov tutte quelle rigis, effettive, li perdis pazienzo, char li, char li sias che esis computilo, tio esis grava appunto, li sias che la computilo li ludis, li parolis pri ludi contra lo spedulo, la computilo shainis li mem, char enumerigis la tutta macioi della tutta historia di Kasparov, por lin gaini imago kai do li clopodis ludi en ne Kasparova maniero che pro tiro li fari serrarlo se es anche io un stranga affero char di blu li tutte quelle di gis char di blu ne c'è estis fisiche en la chambro en chi occasi saluto se esis for kai verŝajne programmistoi inter la unua che la dua macho reprogrammis la la computilo che li diris tio ne estas giusta tio estas mai giusta estas un giusta maniero se la defendanto diris do se vi ludas con mi poste mi shangios mia menso por ludi poste chi al ne no tio estas io debatebla kai mi volas anche diri io una lia ciu sias kiam che kiu estas la unua virino kiu gainis contra Kasparov. Ĉu vi scias? Eble vi, Paolo, ne? Verŝajne iu el la Polgar virinoj. Judith Polgar, jes. Ĉu vi scias kiu estas Judith Polgar, la familio Polgar? Tre grava pola estas ĉar? Jes, jes, fakte. Kiu volas rakonti pri la familio Polgar? Ĉu vi scias do kiu estas Polgar? Ĉu vi konas la familio Polgar? Ne.
Do, eble Paolo, ci vi volas diri ion, ĉar vi scias aŭ ne? Nu, mi bonŝancis unufoje renkontiĝi kun sinjoro Pogar, kiu parolas Esperanton, sed laŭ sia prijuĝo ne sufiĉe bone por prelegi Esperante. Do, li prelegis pri sia stelŝako, sia propre inventita ŝakludo en la hungara, kaj iu tradukis la prelegon. Okazis en iu Esperanto-aranĝo. Sed la intereson donas al li, ke li ellaboris sistemon por eduki infanojn por esti genio, kaj eldonis libron pri tio. Eduki genio. Kaj ĉu ĝenerale aŭ ne, sed tamen pruvis la efikon de sia sistemo per siaj filinoj, tri filinoj, kiuj ĉiuj fariĝis ŝak-ĉampionoj inter la plenkreskaj viroj, ĉar vi scias estas apartaj terenoj por virinoj, por junuloj. Imagu, juna virino kiu povas gajni butrokaston. Kaj tio okazis poste. Do, mi diras tion al vi, ĉar se vi bone memoras la imitadon, estas du fazoj: viro, virino, kaj poste homo, maŝino. Kaj tio ankaŭ estas interese. Do, dankon Paolo pri tio. Rather control for Esperantistojn estis li argumentis pri la valoro de la enkaro en Esperanto por aliaj aferoj. Jes, jes, fakte. Do la libro estis mi konsilas al via libro de Geniuro, estas ege interesa. Kaj sinjoro pri aliaj lingvoj, eble tutori por ŝatludo. Jes. Do, nun obĵeto de Ada Lovelace, la sesa. Kioma horo estas nun? Estas dek minutoj antaŭ. Jes. Bonŝance estas vi preterpasis la plej malfacilaj horoj. Mi volas fini. Kaj eble morgaŭ iom diskutos pri la korinteskon. Ada Lovelace diris, che maŝinoj ne povas surprizi homojn, ĉar ili estas programitaj. Tutsimple. Kaj Turing respondas: min maŝinoj ja tre ofte surprizas. Kaj ĉiu el ili povas diri tion. Mi ne estas certa, kiam mi enigas instrukcion, kio eliras. Kaj tio estas interese. Ĉu vi volas komenti, Terese? Ne, jes. Ne, mi ŝajnis al mi, ke li volas aldoni ion al tio. Ne, ankoraŭ. Do, laŭ Turing, ofte filozofoj kaj matematikistoj falas en ĉi tiu eraro, ke la hipotezo havas la saman informon de la pruvo. Kiam vi starigas hipotezon matematike kaj vi ne scias la pruvon, ĉu estas la sama informo aŭ ne? Efektive estas pli da informo en la pruvo, ĉar vi havas la tutan proceson pruvi. Sed verŝajne se vi rigardas nur la enigo, hipotezo, kaj la eligo, tezo, vi ne vidas la pruvon, do la blanka skatolo, ŝajnas al vi, ke estas la sama informo, sed tio estas eraro. Kaj pri tio ni ankoraŭ parolos poste. Kaj ankaŭ ni povas diri pri tio, la pruvado ni nur mencias tion. Estas pruvado de la teoremo pri kvar koloroj, kiuj matematikistoj ekde jarcentoj klopodis pruvi ĝin, sed neniu sukcesis krom maŝino. Do maŝino sukcesis pruvi ion, kiu matematikistoj homaj ne sukcesis. Do ni havas ion. Mi ne volas pli profundiĝi en tio, ĉar estas iom malfacile. Mi nur volas diri, ke kelkaj matematikistoj koleris
che diris mi ne acceptas tiun resulto. O tio anche es interesse, estas libro kiu nomigas Mechanizing Group, de Donna McKenzie, kiu estas profesoro pri sociologio en Moito, se vi volas, mi havas en la bibliografia. Do, efektive, ni ciui povas consenti che machino e surprise at home tu fuori. Do. Sepa, continuezzo della nerva sistema. Imago filosofo de informato che diras, la nerva sistema estas continua, dum la machino calculas discrete, mai continua. Conseguenze la natura de artefarita intelligentezzo necesse estas diversa de la natura de come intelligentezzo. Do, continua. Similas al analoga. Dum, discreta. Similas al vita. Poi miras, machino e estas vita, e mia cerbo ne estas vita, la cerbo estas continua, parita la mia organo estas continua, do, temas per tu diversa io però. La rispondo de Turing estas la iena. Ne gravas la discretezza del machino. Esempio per differenziare analisilo, mi posso ottenere same risultati. C'è la ludo ne changigas. Ciù la machino estas bita o analoga. Discreta o continua. Bita, farita il bitoi. Se vi memoras la unuan parte della curso, li parole spri analoga in machino. Se mi devas admiti che effettive neniu compute machino analoga estas general zela. Se tu ridiras principio ni povas fare tio. To, bone. Se effettivigi tion verŝajne ne estas ebla. Almeno neniu successes costrui vere general zela Turing pova analoga machino. Oka conduto sen rigida e regulo. Imago anticondutisco. Chiu diras, oni ne raitas redukti homon al aro de condut regulo. Chiui male prescribas recte la programmatum della machina. Do, ni, homoi, estas pli complicae ol serio ol aro de condut regulo. Turing diras, mi respondas per absurde. Oni supposu che ci conducte regulo ia existas. Temas pri natura e legge vi fatte se vi preterpasso di un punto. Case d'existo, mi povus anta uvidi la resulto in decitivo regulo in circa un miliardo, esempio. Vi avas la serion da reguloi, vi calculas cion che un pos calculi. Nenio como povas lerni la anta uvidita resultoi por prognosi la conduzione della macchina, post miliardo. No, effettive ne gravas. Mi diras che Dio ne gravas. Do, mio mi han parolis per il condutismo, angli behaviorism, io esas la paso, mi può bastiri che effettive Turing abas che ca il condutismo ai traitori, in sia maniero, cioè la imitato l'uso di può basti veni per la conduto, nella homo. Se, ne nulla. Nau che laste exter sensa percepto povo, no, mi trovis la voton, exter sensa percepto
percepto po, più la stringa facile. Do, e manco fantascienzisto. Io dirò, se signora o signorino do, la demandato, è su telepatiulo, tu vi comprena telepatio. Telepatio significa che mi fermo sulla culo e che lega la menso, esempio di Miguel. Yes, mi penso che mi è sta stringa intelligente. Esempio. Sen paroli, sen vidi, sen usi da sensore, do extra sensore. Yeah. Poi, signoro do, e poi sgaini la ludo in automate, charlie povas leghi, trans la curteno, ciu la, ciu signoro mo, estas maschino o ne, ciu signorino go, estas virino o ne. Chio estas la objeto, la ludo. Se esiste telepatio, la ludo ne posso inserire. La rispondo di Turing. Ecce admite che telepatio esista. Yes, posso essere. Sufficio sprovvisi speciale al chambro che blocca la chance di comunicare telepatia. Do, li diras, ciu estas reale. Do, se telepatio estas io reale, deve sapere io fisica legge per funzionare. Se li ha la fisica legge, ti significa che li può trovare per bloccare. Io maniera. Esempio, mine sias. Uranio, o io simile, radioattivo. Mine sias, mine sias, te sei ne gravas. Che ti ho anche la spruvo che Turing estas realista. Li cia, se li vo vidas, ciu incontra oggetto, e havas concretan, materian clarivo. Ne nur abstracta, concreta, ma è la materia. To, tio esis la lasta. Esas quelca e considero che io la, mi vola spari pri, per mio Lerner. Do, tio casis poste, se niam mia tempo finigias, do, mi faros morgau, mi finos ege rapide la imitavo ludo di Turing e poste mi parola sui la distopio in brita della brita fantascienza che è chiesto della tia nomata dura fantascienza do mi parola sui George Orwell, Ray Bradbury, Isaac Asimov e chi a maniera in influis che influis por multe o per tempo la sozia percepto dell'informativo do, gis morgo che è tanto, porre.